O mba'éicha piko. Como perrito. Claro, o sea, mba'éicha piko ha'e ochaputea piko ojechaputea. Hetymba ku'ái viendo hína la ha'érave. Nde ani nde argel. Ne'ĩrante oĩ la guapurũ nde róga che Rito. Guapyrũ. No, ñangapirýngo jaopa jeýma. Ho'upa pajarito. Econoce nde la ñangapiry. Aikuaa. Che, che ha'u unos cuantos kuri pyhareve. Ndachegusta guasúi, che, che rembirekópe ogusta, pero che ndachegustái tanto. Ha la otra vez ajagarra unos cuantos azucáicha he'ẽ nde, muy dulce. Rojo, rojo estaba. Ya no hay más ya, ¿no? Ya casi no hay. Algunos que otros, se comieron todos los pajaritos. La cantidad de pajaritos que... Mi paloma guasu, kóicha, kóicha oguejy upépe ou. Ahora cuando, escúchame, ahora cuando maduren los duraznos, te tenés que venir a buscar, Gustavo, durazno. Bueno. Ah, sí, Se me está cayendo la planta del durazno, vos sabés que está lleno, llena está. No, entonces vamos, vamos para allá. Ah, No te ¿sabes das cómo una le gusta idea. el durazno? Mari, no te das una idea la cantidad de mangos que tiene nuestro mango. No te das una idea. Sí, Sí, el no. otro día fuimos porque ahorita Lo tenía que vi. llevarle algo a tu papá, y el que está en la vereda, ¿no es cierto? Sí. Está lleno. Ahí no sé si lo viste uno que está marcado, eso lo marqué yo, este va a ser mío. No. Ojalá El que otro- lo que pasan, viste, de maldito no te lo arranquen, viste. Ojalá que no, pero hay un montonazo. Sí. Lo vi, está lleno. Así que re bien. No- Nuestra planta de manzana, ¿cuántas flores? Dio 6 flores más o menos, está La vuelta. manzana, sí. Todavía está dando flores, así que. Nosotros tenemos esa y el limón que también tiene un montón. Ah, sí, bueno, limón. Para hacer dulce tengo limón. Hola, familia. Hola, buenas tardes. Hola, Irrito, María Inés, Juani. Marco, Marisa pa Ramón, Ramón, Beatriz. ¿Cómo va, Rito? Buenas tardes, ¿Cómo ¿cómo está? Aarón, a ver cómo está Aarón, Estela. Hola. Hola, Paquito. Salud. Queriendo Ay, qué tocar todo. gordito ese hombrecito, qué lindo, mi amor. Hola, decirle. Hermoso. Hola, Paco. Hola, Beatriz. Paco. Tarde, hola, Estelita. Hola, Ramón y Beatriz. ¿Cómo están? ¿Cómo le va? ¿Cómo andan? ¿Cómo estás, Sandrita? Acá andamos con Chuchu porque tengo tema. Con Chuchu. Y bueno, es cuando más tenés que estar tranquila. Sí, debería, ¿no? No, tiene que ser, uno tiene que confiar en Jehová, nada más. Sí, es verdad. Lo que uno hace es un regalo para Jehová. Así lo hay que Sí. mirarlo. Es verdad. Pero Sí. va a pasar 40, 50 años y siempre me voy a poner nerviosa. Ah, Bueno, pero eso demuestra, como decía el libro Beneficios en su momento, significa que uno está consciente de su responsabilidad. Por eso vienen los nervios. Es verdad. Porque te digo, pero es simple, me lo digo a mí mismo. Son hermanos que te conocen, estás en tu casa, me quiero convencer a mí misma. y bueno, ya va a pasar. Tranquila Sí, ya va a nomás. pasar. ¿Cómo va, don Gustavo? ¿Qué pasa, caray, Marquinhos? Ay, qué linda que está la Ani, que esos colores tan lindos. Y por lo menos los colores para que se vea mejorcita. Está muy linda, Ani, ¿eh? Color salmón. Qué Ahí está bonita la que reina, sos, como Ani. le dice. Como le dice el Mario. Cargué mi celular. Yo tampoco, te iba a decir que me lo cargué. ¿Vas a ir ahora, no? No, mañana temprano voy a ir. Mm. Voy a hacer eso. Ella usa blusa nomás, Ani me dijo, nunca usa remera. Ah, está por poner a ponerlo. Ah, sí, tengo. Juan, Juani, qué seriedad. Ahora sí. ¿Qué tal, Sandra? ¿Todo bien? Bien. Mirá el señor Máximo también. ¿Qué pasa, Máximo? Hola, Gustavo. Hola, ¿Todo bien, Máximo, Máximo? va el aporte. Capaz, Rubito. Está grandote. Justo te da la letra y no te veo la carita, Paco. Mira, mira una cosa, no, papá. Esa, esa voz. Ahora sí, ahora sí, mostremos toda esa bella, ese bello rostro. Él se peina. Es todo un galán tu hermano, Juani. La verdad que sí. Sí, acostumbrado también. Ah, bueno. Hola, Lisandro, ¿cómo están? Familia grande. Hola, Lisandro, mi comentador favorito. Ninfa. Está enojado. ¿Qué pasa con Nifa que está enojada? Está enojado los chicos hoy. Muy Hace bien. calor. Se ponen pireba ahí. Ay, Bueno, primero. Ahí vale, vale, mamá. Sí, ya vale, ya. ¿Qué pasa, Máximo? Carita de Máximo. No, se le metió algo en el ojo y pensé que tengo en el ojo esta. Le hubiera dicho pestañas. ¿Y Elenita dónde anda? Y ahí se está preparando para venir. Pero me dijo, ahora cuando le dije, venía a saludar a los hermanos, me dijo, y tengo miedo de que me vea Irrito. Así de serio me dijo. ¿Y qué le va a hacer, Rito? Tengo miedo que me vea Rito. Pero Porque a lo Irrito deben y a amenazar Mario- estos dos. Claro, lo debe decir, mirá que Rito te va a Mirá pegar. cómo le se debe ríe, lo deben amenazar, pobrecito. No, no, pero a Irrito y a Mario los tiene así. Dice, no, no, que va a estar Mario, no, no, no me apunte con la cámara. Así. Ay, pero ¿y si Y no a le hacen Irrito, no nada? sé, lo tiene así En de el caso de referente. Mario tiene razón, es malo Mario, pero bueno. Con malas compañías, Elena. Mirá cómo se rieron. ¿Cómo se ríe? Sandra, Sí. abrile el micrófono a Marco para que hable un poco también. Está en penitencia, Marco, hoy. Está ahí, está meditando como Kung Fu. Estoy cansado, Caneoite. En Se vez de llega Kung hasta Fu, acá. en vez de Kung Fu me parece que es confusión ese. Confucio. Confucio. Este Marco. Sí, Está confucio. Estaba pesado el sol hoy, ¿eh? Oh, terrible. Bueno, a él lo cansa más cuando hace mucho calor, Marco no ríe. El calor lo agobia más rápido que el invierno. Ah, el calor es- Pero el sol estaba que te quemaba. Te derretías y te agarraba en un rinconcito sin el aire, sin viento. No, está terrible. Y eso Estaba que hay terrible. viento, ¿eh? Hay Bueno, viento pues. que nos puede salvar. Por eso si te agarraba en un rinconcito donde te da el sol y no hay viento, Ah, te hacía sentir la gota gorda. Y dicen que hay que ponerse cuidado para la piel más de 30. Seamos morochos, seamos blancos, o lo que ahora. Así que hay que ponerle a Aarón mucho, mucho protector solar. Sí, tengo que comprarle, todavía no le compré. Ahora me Y es hiciste acordar. carísimo, más el Vagovit ese es el mejor, pero es carísimo. Ahora me voy a comprar para protector solar. No, y si dicen que no importa que sea Hola. morocho o blanco. Hola, Buenas tardes, Rito. Ari. ¿Quién vino? Osvaldo. Hola, Osvaldo, Baella Paraimé. Sandra, Guarante, Ben, Marco. Me creía que era día domingo, digo, ¿una conferenciante? Ah, por la pinta. Soy conferenciante. Osvaldo, no me miró. ¿Cómo está? Fa. 33. Ah. Ahí no anda con camisa cuadro. Qué malo. ¿Es por qué decir camisa cuadro? Que Gustavo tiene camisa cuadro. Ah. ¿Qué tienen contra la camisa cuadra? Ahí se pisó solito. Ahora que la arregle. Hola. Hola, Valecho. Hola, Valentín. Hola, Valentín. Hola, sí. Ay, con Irupé. Ay, quiero verla. Tiene una vincha. Ay, qué bonita que está, por Dios. No la puedo ver en mi celular. Ay, sí, con el padre, mirá, mirá, mirá. Ay, qué belleza, qué gordita. No estamos perdiendo Mirá, nada. mirá, mirá. Buenas tardes. Hola, Enteroverde. Hola, Irupé. Hola, Ceci. Y estás contenta, Hola a todos. Oh, mira qué hermosura. Fabiana, Selén. Ahí está. Buenas. ¿Qué tal? Hola. Hola, Fabián. Hola. Michael Valentín. Hola, Porte. Tranquilo, pa. Deja ese. Tranquilo. Osvaldo, hola, Porte. O bebé, también me uña, dice Valentín. Copiru Indy. Qué hermosura. Oye, Wendy Castor, claro, porque usé de todo. Mirá qué inquieta que mueve las manitos. Claro. No, sacate eso, Doncho. Qué preciosa que está. Terrible. Una belleza esa bebé. Oye, ojalá y sube ya, Valentín. En hasta su veces, porque entero dice, se yo guaja. No puedo, pero Y por ahí te leí la mitad, coña. Hola, Humber. Hola, hola, Maticoa. Hola, Jorge. Hola, hola, Humberto. Hola, Juani, Paco. Hola. ¿Qué tal, Faltan la otra, faltan las mujeres de la familia. Están arreglando todavía, ¿verdad? Y sí, las mujeres demoramos más. Ah, Tiene que, claro, sí. Tiene que preparar la cena, vos, si no estamos fritos. Y va a ir a Jorge, Irene. ¿Cómo anda? ¿Cómo va? Hola. Hola, Jorge. Hola, Ángela. Hola. Hola, ¿cómo están todos? Hola, Ángela. Jorge, Irene. ¿Qué Hola, tal? ¿Cómo querida. están? ¿Cómo va? Muy lindo, muy lindo. Bien. Hola, Ángela. Hola. La puerta de la cocina está cerrada. Jorge, hola Irene. Valentín, ¿Cómo andan? Octavio. Bien. Chicos, hola, No hay un vaso de agua para hola Gustavo. Hola, Ángela. Hola. Hola. Hola Beatriz. Hola, Ángela. Ángela, un gusto. Siento todo, mira, todo el tiempo movimiento. Qué hermosa que es. Acá le paso los gemelos. Valentina, ¿quién sale tan quietita tu hija? El movimiento continuamente está. La madre, la madre. Energía pura. Es. Quiere salir volando, pero el peso no le deja. Mirá, Aroncito, está quietito él. Mira qué linda con esa cosita. Qué, qué hermosa que está Irupé. Hermosa, grande está. Jorge. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo va? ¿Cómo anda, Emilio? Hola, Hola, Emilio. Ah, Mari. Jorge. Emilio. Gustavo. Mirá a ella. Otra vez la rincón, Emilio. Hola, Emilio. No escucha nada. Hola, Emilio. ¿Está cerrado, papá, la puerta? Sí. Es hiperactiva, Irupé. No, esta tiene más pila Vos que. viste, todo el tiempo mueve los bracitos. Sí, sí, por eso digo hiperactivo, sí. No, pobre brazo de la madre y columna. Oh, ¿sabes lo que? Mira cómo se ríe, mira. Ay, qué hermosa. Ay, que se ríe. ¿Qué, mamá? ¿Qué pasa? De vos estamos hablando. De vos estamos hablando, qué linda. Se ríe, se ríe, no lo puedo creer. Buenas tardes para todos. Hola. Pero mamá. Ay, la quiero comer a veces. Hola, Fabi. Hola, Justina. Hola, Jesús, ¿cómo andás? Hola, amigo. ¿Cómo andan? Apareció Jesús. Qué bueno, ¿eh? Venía tras las ¿Qué nubes. tal? Hola, Justi. ¿Cómo se ríe? Justina. Era de. Re simpática. Ah, de ti. Este, sí. Mi simpatía va a ser. Podemos disfrutar. Va a ser mi simpatía. Hola, aporte Jesús. Hola, Jesús. Hola Jesús. Hola, Perón, ¿cómo es? Hola. Jesús, Peroncito, Emilio. ¿cómo anda? Está Jesús. Aroncito se queda quieto. Es más tranqui, Aarón, ¿eh? Sí, está, Aarón, sí. No, Aarón le, Es le- porque no lo ves, Jorge. Cuando lo ven vivo en directo. Estar ahí, ¿eh? Sabe cómo Aarón le da gateando algo llega para a que todos se quede lados, quieto. toca todo. Parece Sí. tranquilito, ¿verdad? Pero también se mueve. ¿Qué va a hacer? Nuestros padres han renegado con nosotros también. Ahora nos toca a nosotros. Hermano, fuera, falta un minuto para que arranque, así que bueno, ya estamos en la hora. No se enoje si la Bueno. silencio a todo. Muy bien. Muy bien, estamos muy contentos hoy, nuevamente. Ya hay treñas en ñondivepa, ñande ñondivepa ko ka'arupe, a pesar de todo, estamos todos juntos, contentos, ajépa, upéva importante. Muy bien, muy bienvenidos todos, queridos hermanos. Entonces, ñande aty ko arapegua, ñañepyrũ hag̃ua poinvita ikatúramo japurahéita ñande purahéi ryru número 120. Pépe he'i hína ñane humilde Jesús iñumilde haguéicha. Japurahéita hatã porã ha pues ñañembo'éta ñande Ru Jehovápe. Thank. Jehová ore Jára ha ore Ru reiméva yvágape, ne rendápe roñemboja nuevamente ore ñembo'épe ko ka'aru, rovy'aiterei ko'ápe ore atývo hermano-kuérandi congregación-pe. Roavy'a Jehová porque nde peteĩ ore Ru ore rayhuetéva siempre ohechauka ore mba'éichapa ore rayhu ko'ã tembi'u espiritual epreparáva ore g̃uarã hi'oraitépe ha he'ikaháicha pe kántiko avei mba'éichapa ore humilde va'erã Jehová ikatu hag̃uáicha péicha avei roĩ pe mundo pyahúpe ha péicha rojapo pe ne rembipota nde eipotaháicha. Upévare Jehová roagradece ko ocasión-pe, ko'ã reunión roguerekóva nde reme'ẽva ore oreprepara hag̃ua mba'épa rojapo va'erã ha mba'éichapa ikatu rojeforsa roñeha'ã día ha día ikatu hag̃uáicha rohupyty Jehová pe nde epreparáva hína pe mundo pyahúpe roñemba hag̃ua oñondivepa. Upévare ko aty roheja nde pópe Jehová, rojerure avei ohovasami hag̃ua congregación-pe, entéro nde hermano-kuéra ndahasykatúva o espiritualmente, que nde chupekuéra pe mbarete ha pe kyre'ỹ, ha a nivel mundial avei ñane hermano-kuéra ohasáva hína momento muy difícil. Roheja nde pópe Jehová ko reunión, eme'ẽkena nde espíritu avei entéro umi hermano-kuéra orekóva hína parte, ikatu hag̃uáicha rodisfruta ha ha'ekuéra avei odisfruta iley tema-kuéra. Rojerure ndéve perdón Jehová porque siempre rojavy ha rog̃uahẽ ne rendápe ndaha'éi ore rupive Jehová sino ore Rey Jesucristo rupive ha hérape ro'e ndéve. Amén Jehová. Amén. Muy bien, ko árape entonces jaguereko hína pe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme oikuaa porã raẽrã la oikóva oataka mboyve. Jahecháta mba'épa he'ise péa ra'e Josuépe, ha'e oñeme'ẽ va'ekue en cuenta ha mba'éichapa upéi ha'e primero oikuaa porã umi mba'e oikótava ha upéi oenfrenta hag̃ua umi mba'e ha upéva ñahejáta ñande peteĩ muy bueno ejemplo avei. Upéva pe óro ku'i oĩva la Bíbliape avei oñembohováita ko porandu, Mba'érepa ikatu ja'e ko téxto he'íva oñekumpli hague heta cananeo osegíramo jepe oiko pe lugárpe? Jahecháta mba'épa he'ise avei. Apói jareko pe lectura de la Biblia avei Josué capítulo 20 versículo 1 al 21. Ha upéi jahecháta peteĩ video pe rrevisítape g̃uarã, ha upéi jareko avei mokõi rrevisíta hína. Ajépa? Jaiko kristiáno teéicha, jareko hína ko árape avei umi mba'e ideprovéchotava kongregasiónpe, ha upearã avei jarrepasáta hína pe asamblea rregionál ha jahecháta algúno vidéo hína oexplikáva ñande mba'érepa iñimportánte. Ha upéi pe estúdio de kongregasiónpe jareko hína jajapóta hína pe estúdio jarekóva ko'ápe capítulo 15 párrafo 18-pe ñañepyrũta hína ñamomba'e he'i ndajahejamo'ãvéima ojeprostitui hikuái pe capítulo 15. Ajépa? Muy bien, ñañepyrũ hag̃ua entonces ñane hermano Valentín ohendukáta ñandéve pe primer tema. Entonces, mba'érepa iñimportante ñahendu porã ñarresponde mbogue. Ñahendúta chupe upéicha. Aguyje. Ñapensamína térã ñaanalisamína oñondivéi dos puntos de vistas. Péa ikatu ñaanalisa péicha. A ver, ñapensamíntena, ha jajapo péa ko porandu, pe primer punto de vista-pe g̃uarã. Mba'éichapa ñande ñarreaccionáta ñarreaccionáta oĩramo reiete ñandeakusáva ñandéve? A ver, pepensamíramo, eh, ñande jaguereko pe, pe las mejores intenciones, pe ñane pensamiento porãngue javete ha jajapose pe ñande rapichápe ani ombopochýva, térã jaha ha jajapo heta mba'e, péro en ningún momento ndajajaposéi upéva operhudika hag̃ua mavavetépe ni ojapo hag̃ua algúna ótra kósa oĩ vaíva, ajépa, ni térã inklúso Ñandejára renondépe. Entonces, mba'éichapa ñande ñarreaksionáne oĩramo ñande rapicha ha he'íva ñandéve, péro nde eho kuri ejapo tal y tal y tal kósa? Oiméne ñañeñandu vaíta, ajépa. Incluso ikatu ñande ja'e, bueno, pero chéngo akalkulapa kuri la situación, ani hag̃ua ojehu ko'ã ko'ã mba'e. Ha lo mismo jeýnte che rapicha ou che akusa che ajapo hague peteĩ mba'e oĩ vaíva. Entonces, oiméne ikatu ja'e, bueno, pero añetehápe aguereko derecho che pochy hag̃uáicha, térã incluso ikatu ha'e, bueno, péa ko tapichándi ndaguerekosevéima mba'eve. Pero péa la iñimportante a la ani hag̃ua ñag̃uahẽ. Porque Proverbios 15.1 ohechauka ñandéve peteĩ ejemplo iñimportánteva ha ome'ẽ ñandéve peteĩ principio ikatu hag̃uáicha ani ñande ja ñarreacciona péicha, ajépa. He'i upépe, pe persona orrespondéva py'aguapýpe ombohasapaite pe pochy, péro pe orresponde vaíva ombopochyve rei hapichápe. Entonces, añetehápe, ñande kuri ñepyrũrãgui, ñepyrũrãme ñande jaguerekóma voi kuri pe buena intención, ani hag̃ua operhudika mavépe. Ha lo mismo jeýnte osẽ vai la situación. Entonces, oĩkuévo la enfrentamiento, ja'eséramo péicha, térã pe justo pe acusación, la iñimportánteva ani ñandepochy, sino que py'aguapýpe térã jaguerekóramo pe oportunidad jaaclara porã mba'épa jajapo va'ekue ha mba'érepa jajapo. Entonces ñande rapicha ikatúta oentende pe ñande punto de vista ha ikatu oacepta mba'érepa hína kuri jajapo kuri umi umi mba'e. Ha péicha ndaipóri separación ja'eséramo térã ndaipóri mave ipochýva ha incluso ikatu ja'e ndaipóri desgracia, porque ikatu ikatu oñeg̃uahẽ ivaivehápe, porque ñarresponde vaíramo ikatu ivai la situación ha japyta vaíta ñande, japyta vaíta ñande rapichándi ha Jehová avei opyta vaíta. Entonces iñimportante ko'ã ko'ã mba'e ñande jepy'amongeta, ajépa. Pe otro porandu térã pe otro punto de vista ikatu ja'e, Ha mba'érepa ndovaléi mba'érepa ndovaléi jajapo térã ja'e álgo jaikuaa porã'ỹre la oiko va'ekue? Ko'ág̃a jaha pe ótro ládope, pe ótro tapicha ou va'ekue he'i ñandéve jajapo vai hague. Entonces, ikatu ñande ñama'ẽ la ñande rapicháre ha ja'e osẽngo hína peteĩ lugár ndaikatuihápe oĩ peteĩ Ñandejára siérvo, térã mba'ére upéva ko ermáno ojapo tal tal kósa? O oĩ peteĩ kuñándi, oĩ peteĩ kuimba'éndi, oĩ heta púnto ikatúva ja'e mba'ére upéva péicha? Ha ñande ikatúma ñañepyrũ jajapo peteĩ pelíkula ja'eséramo, ikatúma ñañeimahina kósa oĩha peteĩ mba'e ivaíva. Ha katuete siémpre la tendencia peteĩ ser humano oguerekóva la ivaiha la ojapóva pe hapicha. Ndaha'éi iporãva, sino que iporãramonte ha ohecha upépe si oacepta. Pero si no, katu hína péa ojapo tal asunto. Entonces, mba'ére péa iñimportante avei ani péa ko punto de vista ani jaguereko. Proverbios 18:13, jahekamína oñondivei avei, ohechauka ñandéve peteĩ punto avei iñimportánteva. He'i ñandéve, peteĩ persona orrespondérõ álgo ohendu porã mboyve la oikóva, ohechauka itavyha ha katuete oñemotĩta. Ñapensamíntena, oĩramo peteĩ situasión ha ñande jaha derechoite ha jakusa ñande rapichápe jaikuaa'ỹre, pórke og̃uahẽkuri peteĩ partesítante ñande jahecha. Japyta vaietereíta pórke ikatu jajépa japerde pe amista ha inklúso avei ikatu ojehu peteĩ desgrásia, pórke ipochýramo pe ótro tapicha ikatu ivaive la situasión avei. Ha la ivaivéva ndohechaukái péa ñande ñanearanduha. Ñande ñande ha'éva Ñandejára siérvo katuete jaikose pe iñarandúvaramo. Ajépa, iñimportanteterei ko mba'e. Bueno, mba'ére ñaanalisa ko'ã dos punto de vista? Pórke oĩ peteĩ ehémplo ojehu va'ekue yma ha ikatu ja'e o ikatu ivaíkuri la situasión, ha'e va'ekue umi trívu de oĩ va'ekue pe éste de Jordán ypýpe, ha ha'ekuéra og̃uahẽ oĩvo upépe térã ojapo pe ilugár, ha'ekuéra ojagarra ha omopu'ã peteĩ altár tuichaitereíva. Péro ha'ekuéra oguereko kuri peteĩ buenas intenciones. Péro mba'e la ojehúva? Pe otro lado pe Jordán oikóva iñermanokuéra umi resto de las tribus de Israel, ko'ãva hína ha'éva pe oikova'ekue pe lugar omopu'ãva umi altar, ha'e hína umi tribu, tribu de Canaán, umi gadita, umi pueblo de Manasés, ajépa, ha'ekuéra la omopu'ã va'ekue pe altar. Péro mba'e la ojehúva? Iñermanokuéra ohechávo upéva ko situasión, mba'e la pya'e porã og̃uahẽ va'ekue la konklusiónpe? Ko'ãva oiko ko'ág̃a idólatra, pórke ko'ág̃a inklúso ojapo apostasía, pórke ha'ekuéra oñepyrũta oadora ko'ã ko altárpe ha oheja ndoservimo'ãvéima Jehovápe. Ha'ekuéra pya'e porã og̃uahẽ upéva ko konklusión, inklúso ojagarra ha ojepreparáma voi gerrarã oho hag̃uáicha ohundipaite umi iñermanokuéra oikóva pe ótro ládo del Jordánpe. Mba'e la iñimportánteva? Mba'e la ojejapóva péva ko pártepe ani hag̃ua og̃uahẽ péva ko púntope? Oñemondo ajépa umi emisário ha oporandu hapichakuérape mba'épa la oiko va'ekue. Ha ndaha'eiete voi la ojehu va'ekue péva ko asúnto, ha'ekuéra ndohejaséi Jehovápe. Ko'ápe pe Josué capítulo 22, versículo 29 ha 30 ohechauka peteĩ púnto iñimportánteva, he'i ko'ápe, Ore ningo ni mba'evéicharõ nomopu'ã, nomopu'ãmo'ãi, noropu'ãmo'ãi Jehová kóntrape, ni ndorohejamo'ãi Jehovápe koestedía romopu'ãvo peteĩ altár rojapo hag̃ua ofrénda ojehapýva, ofrénda de semílla ha umi ótro sakrifísio, pórke Jehová Ñandejára orekóva voi peteĩ altár oĩva itavernákulo renondépe. Entónse he'i, Pe saserdóte Finehás ha umi kuimba'e omoakãva pe puévlope, ko'ãva hína umi omoirũva chupe ha omoakãva mílespe Israélpe, ohendúvo umi umi mba'e he'íva Rubén, Gad ha Manasés familiare, ogustánte chupekuéra la he'íva hikuái. Entónse ha'ekuéra oñemotiémpo oaklara la situasión ha noñeg̃uahẽi peteĩ tragédiape. Pórke ja'e porãséramo, oĩta kuri tapicha de por médio omanóva, inklúso peteĩ puévlo, tres, cuatro puévlo kompletoite oñehundítava peteĩ malentendídore. Entónse che ermanokuéra, mba'e la opytáva ñandéve? Ñaĩramo péa ko púnto de vístape, térã pe ótro púnto de vístape, lodovéape jaguereko va'erã pasos ikatu hag̃uáicha ñande ñakumpli. Ha péicha ani hag̃ua og̃uahẽ peteĩ situasión ivaívape ha ñaime porã hag̃uáicha ñane ermánondi ha Jehovándi avei. Muy bien, Valentín, muchas gracias, hermano. Hemyesakã porãiterei ñandéve káda ko punto mba'érepa ñahendukuaa ha jajapo umi ajépa excelente. Muy bien. Jahasáta ko'ág̃a entonces pe oro ku'ípe ha upearã poinvitáta ikatúramo mávapa omoñe'ẽse ñandéve Josué capítulo 21, 43 al 44. Mávapa ikatu omoñe'ẽ ñandéve ikatúramo? Sí, la familia Moreira. Jehová ome'ẽ umi israelita kompletoite pe yvy ohura va'ekue ome'ẽtaha ituakuéra ypykuépe, ha ha'ekuéra ojagarra pe yvy imba'erã ha opyta oiko upépe. Avei Jehová ombopytu'u chupekuéra umi iñenemígo oikóvagui ijerére, ha'e ohura haguéicha ituakuéra ypykuépe, ha ni peteĩ iñenemigokuéra ndaikatúi va'ekue ipu'aka hesekuéra. Jehová ome'ẽ chupekuéra ipópe kompletoite umi iñenemígope. Muy bien, gracias, hermana Estela, iporãiterei la lectura. Porandu he'i ñandéve ko'ápe ñambohováitava he'i, Mba'érepa ikatu ja'e ko texto he'íva oñekumpli hague heta cananeo osegíramo jepe oiko upe lugárpe? Mba'éichapa? Sí, Jesús. Ahora sí. Sí, upeichaite ya había sido la tierra dispersada y justamente estaban tomando su posesión. Y tranquilo paz, porque habían quedado alguna resistencia de los cananeos como Jehová había prometido, que Becatupe iba a ir dispersándolo a medida que ellos también iban a ir aumentando como pueblo para copar todo el territorio. Así que eso lo había mencionado Jehová, que iban a quedar ahí unos pocos mientras iban a ir tomando la tierra de acuerdo a las circunstancias que se presentaban. Muy bien, Jesús, muy bien. Upeichaite. Ha mba'épa he'i Jehová de anterioridad directamente? Antes, mba'éma he'i ra'e? Pe omochuka ñandéve ko'ápe ahí, mba'épa he'i antes? ¿Qué había dicho ya Jehová? Dios había dicho. Omochuka ñandéve. Con nota, hermana Carmen. Sí, hermana Carmen Domínguez. Ñandejára he'i va'ekue voi chupekuéra que de a poco a los cananeos. Sí. Hola, acá. He'i va'ekue voi chupekuéra umi cananeope que de a poco eh, de, se expulsaría de a poco a los cananeos. Ay, perdón. Dios había dicho con anterior y que expulsaría a los cananeos poco a poco. Upeichaite, Carmen. Muy bien. Porãiterei ne comentario. Ha mba'érepa Jehová he'i péicha? Sí, familia eh, eh, Cuenca. Sí, el material hace ver claramente de que la razón por la cual Dios predijo que se iba a expulsar poco a poco era para que realmente esa tierra que iba a ser despojada no sea habitada para, sea habitada por las bestias salvajes, que si fuera así sería un peligro para justamente los habitantes en ese momento. Así que Jehová fue poco a poco expulsando a los cananeos. Upeichaite, Ramón. Muy bien, excelente iporãiterei. Porandu he'i mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde nde lectura-pe nepytyvõtava reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchatava ndéve repredikasiónpe térã ambue mba'épe. Sí, familia González. Gracias, Rito. Che gusta y encontrar oro curí en Josué capítulo 21, versículo 45, cuando Josué dice que ni peteĩ umi promesa porãite de Jehová ndofallái enterovéva oñekumplipaite. Ajépa. Y ko texto ohechauka que Jehová es un Dios de plena confianza en la cual nosotros podemos confiar plenamente, ¿no? Porque, por ejemplo, esta promesa de que le iba a dar la tierra de Canaán, ya Jehová se la había dado 400 años antes a los antecesores, a aquellos de los israelitas, ¿no? O sea, Abraham. Y en el tiempo Jehová es la única persona que puede mantener y cumplir lo que prometió. Esto nos va a hacer ver que también en un futuro cercano, lo que nos promete para nuestro futuro, una vida eterna, Jehová también lo va a cumplir sin falta, ¿verdad? Entonces, esto solidifica y fundamenta nuestra fe en ese nuevo mundo que Él nos promete. Muy bien, Fernando, upeichaite. Sí, Mirta ahí. Chembo'e en Josué 21, 43 y 44 que las promesas de Jehová no falló ni una sola palabra. Y como recién decía Fernando, esto nos da esperanza para el futuro. Hasta el temor de los vecinos por ello, porque hizo que se cumpliera la palabra de Jehová. Porque él le dijo en el 43 que le iba a dar paz. Entonces los vecinos tenían temor de Israel y no los atacaron. Pero el cumplimiento fue porque Jehová es poderoso, pero también porque Jehová utilizó a hombres fieles y obedientes como Josué. Ñandejára oiporavo Josuéspe omoakã hag̃ua pe ejército ohundítava iñemigokuérape. Josué iñe'ẽrendu ha ohecha Ñandejára espíritu oisãmbyhy chupe, ha upéicha rupi Israel ogana upe guerra. Josué ojapo haguéicha jajapóramo opa mba'e Jehová he'ihaichaite katuete osẽ porãta ñandéve. Muy bien, Mirta. Upeichaite iporãiterei. Familia Flores. Sí, Josué 22, 5 dice, asegúrense bien de cumplir los mandamientos. Pero después agrega el mismo versículo, sirviendo a Jehová con todo su corazón y con toda su alma. Así que lo deja claro de que no se trata de brindarle un servicio a Jehová rutinario, mecánico, despojado de sentimiento, sino todo lo contrario, lo que nos debe impulsar debe ser el amor que sentimos por nuestro Creador. Por eso esto me es que debo hacerme autoexamen para ver qué clase de servicio yo le estoy brindando a Jehová. Muy bien, Irene, pues ahí te así es familia Vega. Muchas gracias, Rito. Che gusta Josué 21:45, ápe oñembo'e que ko'ág̃a umi Ñandejára tembiguái oikóva pe mundo jerére, corrupto ha violento, ko'ã día ombojoja Noé día, para que no se nos absorba esa conducta, pe conducta vai, por ejemplo, el pe desaliento, térã pe incredulidad, ha'e necesario jasegi, jaconfia plenamente Ñandejára Jehová. Para eso tekotevẽ pe misma actitud que tuvo hace mucho tiempo peteĩ siervo ymaguare Josué, un fiel siervo de Jehová, que se mantuvo alejado de todo este mundo corrupto y violento y fue peteĩ ejemplo iporãva ñandéve g̃uarã, porque no se dejó corromper por la actitud ni la conducta mala de aquel tiempo. Muy bien, Sandra, upeichaite. Así, María Inés. Esto va sobre Josué 20, del 2 al 9. Jehová ome'ẽ chupekuéra peteĩ refugio, según el relato 6 en total, ikatu hag̃uáicha ojeprotehe hikuái. Ko'ág̃a ñande refugio es espiritual, por eso no debemos descuidar nunca la oración, las reuniones, el estudio personal. Ha avei jahasa peteĩ situación ijetu'úva, podemos acudir a nuestros hermanos, que siempre están dispuestos a ayudarnos. Upeichaite. Muy bien. Si hacemos 30 segundos cada uno, tenemos dos comentarios más. A ver, Justina. Gracias, Rito. H Josué 21, 45 he'ihápe ni peteĩ umi promesa porãite Jehová ojapo va'ekue umi israelítape ndofallái. Entonces, muchas veces ñande ñañe'ẽ jave avei ko'ã promesa rehe que ñande jaikuaa porã Ñandejára oprometéva ndofallaiha ha ikatuha ñamombe'u ñande rapichakuérape que la promesa de Jehová nunca falla. Muy bien, Justina. Así, Jacinto. Gracias. Che gusta ko semana pe Josué capítulo 22, versículo 3 a 4 pe he'íva mba'éichapa ajépa ápe Josué ohechakuaaiterei va'ekue avei Moisés tiémpope umi iñe'ẽrendúva mba'éichapa okumpli ha Josué tiémpope avei mba'éichapa osegi gueteri iñe'ẽrendu hikuái, iñobediente. Ha péva che chembo'e avei pe versículo 3-pe ajépa he'i ñandéve ndapehejareíri pene hermanokuérape ko'ag̃aite peve. Ajépa jahechakuaávo ñane hermanokuéra alguna circunstancia-pe ñaime hendivéi jahechakuaa va'erã ha jajapo entéro mba'e py'aguapýpe ha pe cosa jajapóva, jajapo va'erã ñande py'aite guive. Upéva che chembo'e péva ko parte-gui. Excelente, Jacinto. Muy bien, iporãiterei pene comentario, queridos hermanos. Excelente. Puedo felicitar. Muy bien. Muchas gracias. Jahasáta ko'ág̃a entonces pe lectura bíblica, pearã ñahendúta ñane hermano Osvaldo Alderete, ha ohendukáta ñande Josué capítulo 20, 1 al 21. Ñahendumíta chupe. Upéi Jehová he'i Josuépe, Ere umi israelítape, 'Peiporavo umi siuda ikatuhápe oñekañy, ha'éma haguéicha peẽme Moisés rupive, ikatu hag̃uáicha oho okañy upépe umi oporojuka va'ekue ojapo'ỹre ojapose'ỹre térã oimo'ã'ỹre ojuka hapichápe. Ko'ã siudápe ikatu okañy ani hag̃ua otopa hese pe oñevengáva pe ojuka va'ekue ruguykue. Pe oporojuka va'ekue oho va'erã okañy peteĩva ko'ã siudápe ha opyta va'erã pe siuda rokẽ entrádape ha he'i va'erã umi kuimba'e omyakãvape upe siuda. Mba'épa la ojapo va'ekue? Ha'ekuéra orresivíta chupe upe siudápe ha ome'ẽta chupe peteĩ lugár oiko hag̃ua hendivekuéra. Pe ovengáva upe ojejuka va'ekue ruguykue omuñáramo pe oporojuka va'ekuépe, ha'ekuéra nontregái va'erã chupe, pórke ha'e ojuka hapichápe ojukase'ỹre, ha ndaha'éi kuri ndaha'éi kuri ndaija'éigui hese ha pe oporojuka va'ekue opyta va'erã upépe, ojehuga peve chupe pe puévlo renondépe, ha upéi upéi opyta va'erã oiko upépe omano meve pe súmo saserdóte oĩva upe tiémpope. Upe rire ha'e ikatúta oho jevy ivállepe upe okañy haguégui ha ikatúta oike jevy isiudápe ha hógape. Upearã ha'ekuéra osantifika ko'ã siuda, Quedés, oĩva Galiléape umi montáñare, Neftalí territóriope, Siquem oĩva umi montáñare, Efraín territóriope, ha Quirat-Arbab térã Hebrón, oĩva umi montáñare Judá territóriope, Jordán território territóriope éste gotyo, Jericó Jericógui. Ha'ekuéra oiporavo Beser oĩva pe desiértope, umi umi sérro ári, pe pe iplanohápe Rubén trívu territóriope. Oiporavo avei hikuái Ramot oĩva Galaádpe, Gad trívu territóriope ha Golán oĩva Basánpe, Manasés trívu trívu territóriope. Ko'ãva hína umi umi siuda ojeporavo va'ekue umi israelita umi israelita térã umi extranhéro oikóvape g̃uarã ijapytepekuéra, ikatu hag̃uáicha oho okañy oĩramo pe peteĩ ojukáva hapichápe ojukase'ỹre, péicha ndojukamo'ãi chupe pe ovengáva pe ojuka va'ekue ruguykue, ojehusga mboyve chupe pe puévlo renondépe. Umi omyakãva umi umi levítape asegún káda família oho pe súmo saserdóte Eleazar rendápe, Josué Nun ra'y rendápe ha umi omyakãva Israel trívu asegún káda família rendápe, ha oñe'ẽ hendivekuéra Sílope, oĩva Canaánpe, ha he'i chupekuéra, Jehová omanda va'ekue Moisés rupive, oñeme'ẽ va'erãha oréve umi siuda roiko hag̃ua ha umi pastoty ore rymbakuérape g̃uarã. Upémarõ umi umi israelita ome'ẽ iñerénsiagui umi levítape ko'ã siuda ipastoty reheve Jehová omanda haguéicha. Muy bien, gracias Osvaldo. Iporãiterei nde lectura, excelente. Muchas gracias, hermano. Iporãiterei he'iháicha ñandéve colección 5, ha jepa elee oĩhaichaite. Ha nde elee porque heta palabra difícil, pero sin embargo epronuncia porã, upéva ohechuka ñandéve mba'éichapa avei ejeprepara porã, ha jepa. Upévare he'i mba'éichapa ikatu rejapo, ejeprepara porã va'erã ha ehecharã, ehechakuaa mba'erãpa ojeskrivi pe información releéva. Ha upéi he'i relee va'erã de unoite umi fráse, ha nde ejapoháicha avei ha ajépa iporãiterei upévare pe segundo punto ochukáva ñandéve avei mba'érepa iñimportánte pe ñapronunsia porã va'erã umi palávra. Upévare he'i ñandéve a veces que ndaikatúiramo a veces ñapronunsia mba'épa jajapo va'erã, jahendumi grabación térã jaleémi publicación ikatu hag̃uáicha péicha ñande jaikuaa mba'éichapa oñepronunsia. Ha pe tercer punto katu he'i mba'érepa la iñimportánte oñentende porã va'erã la ereleéva. Ha péa la el propósito, ha ajépa ñande jaleéva a veces ñande vecino-kuérape japredikakuévo o jaleévo ko'ã texto bíblico ha'ekuéra ontende porã. Así que muy bien, Osvaldo iporãiterei nde parte, muchas gracias nuevamente, hermano. Excelente. Jahasáta ko'ág̃a ñambo'e porãve hag̃ua ha pearã jahecháta peteĩ video ha ñambohováita umi porandu oĩva hína upépe avei. Roju ningo rohechauka hag̃ua ndéve peteĩ promésa ome'ẽva ñandéve esperánsa. Si, ehechauka katu chéve. Dale, oĩ ko'ápe, Apocalipsis 21, 3 ha 4-pe. Susi, ikatu elee ñandéve? Si. Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay. Ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma, opáma. Grásia. Epillápa mba'épa Ñandejára opromete? Pépe he'i omokãtaha ñande resay, ndaiporimo'ãveimaha omanóva ni oñelamentáva. Peichaite. Umi provléma ko'ág̃a ñanembohasa asyetéva, mboriahu, inhustísia, mba'asy ha pe ñemano jepe opátama. Pe porandu upépe, mba'érepa iñimportánte jajapo ko'ã porandu? Mba'érepa? Según jahecha pe demostración ojejapóvape. ¿Por qué es importante? A ver si Justina. Porque muchas veces la persona ñaporandu que alguna vez cuando lee la Biblia o cuando oikuaái la moõipa osẽ la ko'ã porandu o sea ko'ã ojelea ñandéve ajépa pero pe hermana mba'éichapa ohechuka chupe con ha'e pausantemente olee chupe pe Biblia ikatu hag̃uáicha ontende porã mba'éichapa mbeguekatu ndaha'éi ku apúrope olea chupe sino mbeguekatu asy olee chupe ikatu hag̃uáicha ha'e ontende moõ mba'éichapa ha moõipa ou hína pe ha'e oporandu va'ekue. O sea, pe respuesta. Upeichaite, Justina. Muy bien. Sí, familia Vega. Podemos decir que las preguntas es lo que más hace llegar a razonar o que la persona ojepy'amongetá. Jesucristo no daba la respuesta, sino hacía preguntas de punto de vista. Entonces, por eso cuando el hermano le leyó Revelación 21.4, le preguntó, ¿Epillá, Ñandejára opromete? Entonces ahí él mismo se dio cuenta de que todo lo que a él le parecía imposible, que no iba a suceder más, y podía ser posible mediante Dios. Upeichaite, Sandra, muy bien. Así que, qué esperanza ome'ẽ ajépa ohechukávo chupe pe texto directamente de la Biblia Jesús. Pero entonces le ayudaba. La parte que faltó se la completó para que recordaran que la Biblia dice todas esas cosas y que es la palabra de Dios. Upeichaite. Muy bien, muchas gracias, hermano. Pene comentario-re, ha péa jareko hína entonces jajapóma hag̃ua bebecita ko campaña-pe, ajépa, mba'éichapa ikatu hína ñambohovái chupekuéra ko'ã texto rupive. Muy bien, jahasáta ko'ág̃a entonces pe revisita ha ñomongeta hag̃ua la gente ndive, ñahendúta ñane hermana Sandra Vega ha Silvia Rivero ñahendumíta chupekuéra. Yo tenía la segunda revisita, Irrito, la de 3 minutos. Sí, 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 era 3 minutos, hermana, esa es la revisita. Ah, bueno, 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 está bien, gracias, Irrito. ¿Está Silvia por ahí? No sé si está Silvia. Sí, estoy acá, Sandra. Ah, Sí. bueno. Bueno, angirũ. Hola, mba'éichapa Silvia, pe semana ohasáva ohechauka oñondive peteĩ promesa ome'ẽva ñandéve esperanza. Sí, ehechauka katu chéve. Oĩ ko'ápe Apocalipsis 21, 3-pe ha 4-pe, che alee Apocalipsis 21, 3-pe ha 4-pe. Ápe he'i, Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe ha ha'e oikóta hendivekuéra, ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo, ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo, ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára okambiaitéta umi hénte resa'y ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasúva. Ha umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Ehechápa Silvia mba'e opromete Ñandejára? Sí, pépe he'i, upépe he'i omokáta umi hénte resay, ndaiporimo'ãvéima omanóva, ni oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Peichaite, gracias mante nde respuesta Silvia. Umi problema ko'ág̃a la Biblia he'i koroitéma ombohasáva umi mba'e hasy ha pe ñemano jepe opátama. Silvia, oikuaávama voi ko promesa? No, ndaikuaái, la verdad que la primera vez ahendu upéva. Upévare heta hénte noha'arõvéima mba'eve iporãva ha aperdéta la, aperdéma la esperanza ha oimo'ã la Biblia, opensa que la Biblia ijetu'uiterei ontende hag̃ua, péro entéro ko'ã mba'e opátama pára siémpre. Para la Biblia opromete yvyporakuéra oikotaha peteĩ paraíso ko yvy ape ári opa ára g̃uarã. Ndegustápa ke ótra vuélta orrespondétava chupe pe porandu Mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñantende hag̃ua la Biblia? Lunes ka'aru aju jeýta ojama. Ndegustápa, Silvia? Dale, eju jey katu, noha'arõta. Gracias, mamita. Muy bien, gracias Sandra, gracias Silvia nde avei, porãiterei pende parte, excelente. Iporãiterei ochuka ñande ko lección 14 ha'éta, upépe he'i eñe'ẽ, perdón, 12, no, perdón, sí, lección, lección 12 pe he'i ñandéve eñe'ẽ mborayhúpe. Upéva ochuka ñande mba'épa he'ise eñe'ẽ va'erã nde py'aite guive ha ehechauka rehayhuha ha umi nerendúvape. Ha ajépa mba'éichapa uno ikatu ojapo ko'ã mba'e, bueno, ohechuka ñandéve ke epensa va'erã umi nerendúvare, heta situación a veces ñande ñahendu la situación ohasáva hína umi ñañemongetávante, ha entonces ha'ekuéra ohecha mba'éichapa ñande jajepy'apy hesekuéra ha entonces mborayhúpe uno otrata. Ha upéva ohechuka ñandéve mba'érepa iñimportante eiporavo porã umi mba'e erétava ikatu hag̃uáicha uno okonsola, ajépa, umi persónape. Ha upéva ohechuka Sandra porãiterei la forma mba'éichapa eexplika, por ejemplo, pe texto bíblico ha pe óga járape avei ogusta, ajépa. Muchas gracias, Sandra, iporãiterei nde parte, gracias mante Silvia avei. Excelente. Muy bien, jahasáta ko'ág̃a pe revisita pe segunda parte-pe. Ñañemongeta hag̃ua la héntendi ha upéi he'i eofrese chupe pe folléto Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Ha péva ñahendúta ñane ermána Anny Maldonado ha hóga jára hína Carmen Domínguez. Ñahendumíta chupekuéra, por favor. Hola Carmen, mba'e reikomi? Ana, ha ndaha'éi la aime porãmbáva hína porque ajuramo médico-gui ha ndaha'éi la osẽ porãmbáva chéve la che resultado de análisis. Ma'ẽna, upéva ko ko'ág̃a la tema principal hína enterovéva jahasa asýva. Pero ani ejapureiterei, ani ejepreocupaitereíti. Apromete ndéve ahataha nendive jajapo jey la ótro análisis ikatu hag̃uáicha péva esta vez ikatu osẽ porãve ndéve. Péro ko'ág̃a rohenói sapy'aiténte ñambohovái hag̃ua pe porandu pendiénte jaheja va'ekue. Ha ehecháta mba'eichaitépa Ñandejára oñeinteresa nderehe pórke pe porandu ha'e, Mba'e promésapa oĩ la Bíbliape ikatu ome'ẽ ñandéve esperánsa? Mba'épa nde repensa? Ndaikuaavéima voi, pórke heta mba'éngo oiko ko'ág̃a. Mba'épa ere Carmen, jaheja Ñandejára voi tombohovái ñandéve ha jalee iñe'ẽte la Bíbliape. Ha upéva oĩ Revelación 21, 3 y 4-pe, ndete voi eleéramo ha elee aja hína, eñatendemi mba'e mba'épa Ñandejára ojapóta ko'ẽrõitéma. Bueno, upépe he'i, Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay, ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñalamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Ehechápa Carmen mba'e mba'épa oikóta ko'ẽrõite he'i ha Ñandejára oĩta ñanendive? He'i ke ndaiporimo'ãvéimaha oñalamentáva, omanóva ni hasýva, he'i. Hechápa hína mba'eichaitépa, ha péa ha'e opromete ha oikóta katuete. Ha oprometéma voi entéro ñande ijapoharépe completoitépe a la humanidad ikatu hag̃uáicha ha'e okumpli umi he'íva. Ha ndaha'éi sapy'aitemínte he'i oikóta paraísope. Ha ndaha'éi sapy'aitemínte oikóta opa ára g̃uarã. Mba'épa ere pe semána oúvape ñambohovái ótro porandu? Ha upépe ñambohováita mba'épa ikatu ñandeajuda ñantende porã hag̃ua la Bíbliape. Ha upearã ambohasáta ndéve peteĩ folléto ha upépe he'i ñandéve ke ape ilección dópe, pe ape folléto héra Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Ha upépe ombohováita ñandéve ha avei ohechauka hag̃ua ñandéve mba'éichapa ikatu ñaime segúra ke ha'e okumplitaha umi oprometéva guive ñandéve. Mba'épa ere? Bueno, Ana, sí, roha'arõta. Muy bien, gracias Ani, gracias Carmen, iporãiterei pende parte, excelente, muy bien. Ya ohasama Carmen, muy bien. Excelente. Ohechukaháicha ñande ko'ápe ko lección 14, ajépa mba'érepa iñimportante peẽ ojapo haguéicha Ana emyesakã porã umi mba'e iñimportantevéva. Bueno, en primer texto ajépa ohechauka ñande mba'érepa iñimportante ha pe óga jára oentende porã ajépa pe esperanza oexplikávare upépe ha mba'épa ikatu ojapo avei ha'e ajépa upévare he'i ñande myesakã porã va'erã la ne téma ikatu hag̃uáicha ko'ã mba'e ha'ekuéra avei opoko ikorasõrekuéra ajépa upévare he'i avei mba'érepa iñimportante isencillo umi mba'e ije'éva ikatu hag̃uáicha ontende. Ha péicha ojejapo nde avei Ana, así que iporãiterei nde parte. Muchas gracias, mante che hermano. Excelente. Muy bien, muchas gracias enterovévape, entonces ko'ápe ko ñanembo'éva ko'ápe ñambo'e porãve hag̃ua, águi jahasáta jaiko cristiano teéicha ha upearã poinvita ikatúramo japurahéi hag̃ua ñande purahéi ryru número 119, tekotevẽ jajerovia mbarete, japurahéita hatã porã. Muy bien, jahejáta ko'ág̃a ñane hermano Gustavo Moreira-pe, ohechukáta ñandéve peteĩ video ha oñembohováita umi porandu, upépe avei ohechukáva pe repaso de la Asamblea Regional. Ñahendúta chupe. Upeichaite, pe jerovia ñanemombarete. Upéicha kuri ojetitula ajépa pe ñande asamblea porãite ohasa va'ekue. Ha péva kuri ajépa hetaiterei mba'e ñaaprende chugui, ajépa hetaiterei video, hetaiterei experiencia jahecha, ha muchas veces ñande nañanemandu'a porãmbái ajépa. Pero péva ko ocasión-pe jareko la posibilidad ajépa jarrepasa'imírõ michĩmi peteĩ video o pe parte serie de discurso ñande hermano Robert Ciranko ojapo va'ekue péva ko parte, o pe serie de discurso jajoguákena umi ojeroviávape ani umi ndojeroviáivape, Jesús discípulo-kuérape ani umi fariseo-kuérape. Bueno, péicha jarrepasáta péva ko video, he'imahaguéicha rito jahecháta, ha upéi katu jareko la posibilidad jakomenta hag̃ua algunas cositas avei con respecto upéva pe video. Jahechamíta pe video. Jesús he'i va'ekue hesekuéra, Peẽ mbói familiare. Mávarepa oñe'ẽ ra'e? Umi fariséore. Ha mávapa hikuái ra'e? Peteĩ sékta judía síglo primérope guare ikonosídova. Mba'érepa Jesús oja'o ra'e chupekuéra? Pórke ko'ã líder rrelihióso oikuaa kuri heta mba'e Ñandejáragui, ha ojekreeterei voi pórke okumplipaite gua'u hikuái Moisés léi. Péro legálmente ndaupéichai, pórke nopenái hikuái pe Salvadór Jehová ombou va'ekuére ipuévlope g̃uarã. Upe Salvadór hína Jesucristo. Ha'e omonguera va'ekue hasývape, ikarẽvape, ndohecháivape ha omoingove jey umi omanóvape jepe. Péro umi fariséo ndovy'ái umi milágrore ha nomomba'éi Jehovápe ha Jesúspe umi mba'ére. Ha'ekuéra ndojeroviái Ñandejárare ha ndoaseptái ni nohenduséi Ita'ýra Jesucrístope. Upéva rangue, umi fariséo opersegi mbarete Jesús disipulokuérape pórke ha'ekuéra ojerovia pe Crístore. Jesús oja'o va'ekue umi fariseokuérape entéro rovake, ha he'i chupekuéra ha'eha mbói familiare, pórke ikáusarekuéra oĩ va'ekue oúva ndojeroviavéi Jesúsre. Umi fariséo oreko va'ekue hetaiterei hénte ipoguýpe. Upévare, heta persóna iñimportánteva nde'iséi ojeroviaha Jesúsre. Ha'ekuéra okyhyje oñemosẽrõ g̃uarã pe sinagógagui, térã umi hénte oapo'írõ g̃uarã chupekuéra. Ikatúpa ko'ág̃a rupi avei oĩ okyhyjéva oservi hag̃ua Jehovápe, térã oiko hag̃ua chugui Jesús disípulo? A lo mehór okyhyje oñembohorýrõ g̃uarã hesekuéra iñamígo, ivesíno, térã ihentekuéra. Jahechamína peteĩ vidéo. Upépe jahecháta mba'e mba'épa ohasa peteĩ estudiánte. Ha'e odesidi va'erã osẽtapa opredika jepe oĩ heta oñemoĩva hese. Jahechamína la vidéo. Chegustaiterei umi mba'e aaprendéva la Bíbliagui. Ko'ág̃a ningo ótra personaite oiko chehegui. Ha asẽsetereíma avei apredika. Che aikohápe enterove ojekuaapa. Ha oikuaapa avei hikuái la ajapóva. Chéko natĩri astudia haguére la Biblia. Péro mba'épa oje'éta oiko rire chehegui Testígo? Ore negósio familiárpe ningo mokõi empleádonte oĩ, papa ha che. Pateko papa. Ha upéi Nelson. Ohóma pio hikuái. Si, angetete oho hikuái. Che ra'y. Chéngo nacheproblémai la reho haguére irreunionkuérape. Péro resẽrõ rekorre pe kállere ha'ekuéraicha, japytáta trabajo'ỹre. Nelson! Nelson! Mba'érepa Nelson ohechaukava'erã ra'e ojerovia mbareteha? Ha'e ohechaukava'erã kuri iñimportantevépa chupe g̃uarã itúa ha la hénte opensáva, térãpa iñimportanteve Jehová oguerohory chupe. Ndépa rehasa avei hína ko'ã mba'ére? Oiméramo upéicha, mba'éicha esegikuaa Jesús disipulokuéra ehémplo? Ha'ekuéra oikuaa kuri Jehovápe ha ojerovia hese ipy'aite guive ha'égui Itúa ha iñamigoite. Upéicha rupi, derechoite oho hikuái Jerusalén témplope ha entéro rovake oñepyrũ oñe'ẽ porã Ñandejára Ra'ýre. Imbarete hikuái ojerovia rupi. Pe Tribunal Supremo ha umi fariséo oĩ va'ekue pype ipochyeterei upévare. Ha omanda Jesús disipulokuérape anive hag̃ua oñe'ẽ hese. Mba'épa ojapo hikuái? Okyhyjépa? No. Jahechamína mba'épa oiko va'ekue Hechos capítulo 5 versículo 29-pe. Hechos 5, versículo 29. Upépe he'i, Pedro ha umi ótro apóstol ombohovái, Ore ningo oreñe'ẽrenduva'erã Ñandejárape ore governánteramo, yvypórape rangue. Jesús disipulokuéra ndokyhyjéi umi líder rrelihióso oamenasáramo jepe chupekuéra. Ha'ekuéra ndomboykéi Jehovápe. Ha oikuaa avei sapy'ánte ndaikatumo'ãiha iñe'ẽrendu umi autoridápe ha al mísmo tiémpo Jehovápe. Upéicharõ, umi autorida ndorekói derécho he'ívo ñandéve jajapo hag̃ua peteĩ mba'e Ñandejára Todopoderóso oproivíva ñandehegui. Térã katu oiko haguéicha ko kásope, oproivívo ñandehegui jajapo álgo Ñandejára omandáva. Ojeproivíramo jepe pe predikasión, ñande jasegímante va'erã jajapo upéva, pórke Ñandejára omanda ñandéve. Upévare, jasegíkena umi apóstol ehémplo. Ha'ekuéra ohechauka porãiterei va'ekue mba'épa ojapo va'erã peteĩ kristiáno tee. Siémpre omotenonde va'erã Jehovápe. Ha'ekuéra Jehová amigoite va'ekue ojerovia rupi hese. Upévare oĩma hikuái ko'ág̃a yvágape, ha'éma saserdóte ha ogovernáma Jesús ndive Ñandejára Rréino. Ha mba'épa oiko va'ekue umi fariséo oiko va'ekuégui oñembotuicha? Jesús he'i va'ekue hovaitépe umi fariséope mba'épa ojuhúta chupekuéra. Jahechamína upéva Mateo capítulo 23, versículo 33-pe. Libro de Mateo, 23, 33. He'i, Peẽ mbói familiare, mba'éicha piko pepensa ikatutaha pejesalva ani hag̃ua pejekastiga Gehénape? Ko kastígo ohupytýta kuri chupekuéra nokambiáiramo hikuái, ha he'ise oñehunditaha pára siémpre. Jasegi hag̃ua Jesús disipulokuéra ehémplo, jajapómante va'erã la ha'e omanda va'ekue chupekuéra. Por ehémplo, jahechamína la he'íva Mateo, capítulo 6 ha iversíkulo 33. Pemotenonde meméke Ñandejára Rréino ha umi mba'e ha'e he'íva iporãha, ha entéro ko'ã mba'e oñeme'ẽta avei peẽme. Jesús disipulokuéra siémpre omoĩ va'erã kuri en primer lugár Ñandejára Rréino. Ñande avei jajapóramo upéicha, ikatúta ñandefiél Jehovápe ha ha'e ome'ẽta ñandéve ñaikotevẽmíva, Jesús opromete haguéicha. Ñamoĩ hag̃ua Ñandejára Rréino en primer lugár, tekotevẽ japredika umi notísia porã opa ikatúvape. Jesús disípuloicha avei, ñande ñandepy'aguasuva'erã avei japredika hag̃ua, oñemoĩramo jepe ñanderehe ñane hentekuéra, ñane vesíno térã ñane amigokuéra. Péro ñande ndajakyhyjeiva'erã umi ndoipotáivagui ñande jaservi Jehovápe. Pórke Jesús voi ñanembo'e va'ekue mba'épa jajapo va'erã ani hag̃ua jajapeligra rei japredika jave. Jahechamína upéva Mateo capítulo 10, versículo 16-pe. Mateo 10, 16. Peẽ ningo pejogua ovecha mimíme ha che pomondo hína umi lóvo apytépe. Upévare, peñatende porãkena umi mbóicha ha penemánsokena umi palómaicha. Normálmente umi mbói ndoatakái oĩ jave pelígro, síno okañýnte. Upéicha avei ñande ñaneentendído va'erã jahechakuaa hag̃ua la pelígro. Umi palóma katu ojogua umi ovechápe pórke iñinosénte ha imansoiterei hikuái. Upéicha avei ñande tekotevẽ ñaneinosénte, ñanevuéno ha ñanesinséro. Upéicharõ, Jesús he'ise kuri idisipulokuérape oreko va'erãha ko'ã kualida. Tekotevẽ ivuéno kuri hikuái, péro oñatende avei pono ojapeligra. Péicha ikatúta osegi opredika oĩramo jepe oñemoĩva hesekuéra. Por ehémplo, ñamoĩ chupe peteĩ ne kompañéro de traváho o de eskuéla, térã peteĩ ne hénte jepe, oñepyrũha opuka térã oñembohory nderehe, nde ha'e haguére testígo de Jehová. Iporãtapa avei nde reñepyrũvo nde arhél ha reñembohory hesekuéra péicha? Nahániri, resegi va'erã neamávle ha tojekuaa nderehe reimeha trankílo. Upéicha rehechaukáta reñatende porãha peteĩ mbóicha ha nemansoha peteĩ palómaicha. Jahechamína la segunda párte pe vidéogui jahecha va'ekue aje'i. Nelson túa he'i kuri chupe, Chéko nacheprovlémai la reho haguére la irreunionkuérape. Péro resẽramo rerekorre pe kállere ha'ekuéraicha japytáta travaho'ỹre. Jahechamína Nélsonpa osegíta Jesús disipulokuéra ehémplo ha ojeroviáta ha'ekuéraicha. Sera ke siérto la papa he'íva? Oñehundíta piko la ore negósio oikórõ chehegui Testígo? Ha mba'e oikóta ahejánterõ la che estúdio? Mba'e Nelson. Mba'eteko? Ha upéi, mba'e la aporte? Mba'éta la peipota? Avave oĩ. Raúl ha Miguel ningo ko'árupinte avei oiko, ha oaguanta va'erã avei la mísma situasión. Péicharõ jepe ha'ekuéra opredika ha omantene ifamiliakuérape. Ojekuaa hesekuéra añetehápe ovy'aha. Che piko akyhyjétante hína la oje'évagui, ha upéa káusare ndoikomo'ãi chehegui Jesús disípulo. Juan 3:36 ningo he'i porã, Pe persóna ohechaukáva ojeroviaha pe Ta'ýrare, oikovéta pára siémpre. Ko'ág̃a tekotevẽ ahechauka ajeroviaha, ha Jehová katuete chepytyvõta. Nelson ojepy'amongeta kuri ha he'i, Che piko akyhyjéta la oje'évare ha upéva káusare ndoikomo'ãi chehegui Jesús disípulo? Ha upéi he'ive, Ko'ág̃a tekotevẽ ahechauka ajeroviaha ha Jehová katuete chepytyvõta. Ha'etépe Nelson odesidi ohechaukataha ojeroviaha Jehováre ha osẽtaha opredika. Nelson ojapo haguéicha, ñañeha'ãkena ñande avei jajerovia Jesús disipulokuéra ojerovia haguéicha. Muy bien, che hermana-kuéra. Ajépa iporã péva ko video. Upéhaguére jajapokuaáta iporandu ikatúva jakomenta enterovéva. La porandu he'i jasegi hag̃ua Jesús discípulo-kuéra ejemplo, mba'e kualidápa tekotevẽ jareko che hermanito-kuéra? Katukuaa ñakomenta. Jesús. Upeichaite porque primero okyhyjéva porque oguía por la pinta, pero upéi cuando se presentan las ideas de los discípulos de Jesús, tuvieron los mismos problemas. ¿Cómo respondieron? ¿Qué ejemplo iporãva? Porque realmente fueron valientes. Así que aquí este joven empezó a observar, a pensar mucho, y Ñandejára Espíritu le hizo ver la realidad de los resultados, no de las pintas. Exactamente. Hermano Rito. Sí, che, che gustaiterei avei che mbo'e que la pejerovia ajépa uno oreko Jehováre ndaha'éi ko onasénteva pejerovia, sino de a poquito uno ocultiva ohóvo ha péicha ojerovia Jehováre. Ha mba'éicha ikatu ocultiva? Bueno, jahecha avei pe mitãkaria'y mba'éichapa oestudia rupi la Biblia ha oñeha'ã omoĩ en práctica umi oaprendéva ohóvo, mba'éichapa ha'e ombohovái heta situación ijetu'úva, incluso hasta itúa mismo, ajépa familiar, familiar directo-gui ou chupe peteĩ prueba, he'i que la osegíramo osẽ opredika umi ótrondi mba'éichapa ohóta chupekuéra y todas esas cosas, pero sin embargo ha'e ojaferra Jehováre ha ojerovia Jehováre ha ojapo pe Jehová he'i haguéicha chupe. Upéva chembo'e avei mba'érepa ko'ã tiempo ijetu'úvape ñande avei jajerovia va'erã Jehováre ha'émante la ikatúta ome'ẽ ñandéve pe mbarete ñasẽ hag̃ua cualquier situación jahasáva. Upeichaite. Pe mitãrusu Nelson ajépa oñepyrũma jerovia mbarete. Upe haguére, mba'éicha ha'e ochuka ke omoĩha en primer lugar Ñandejára Rréino? Presentado, Emilio. Iporãiterei la ejemplo Nelson porque primeramente ha'e ohechákuri umi Jesús discípulo-kuéra mba'éichapa ha'ekuéra ohasava'ekue avei ijetu'u chupekuéra ojepersegi ha upéva upéi ha'e oanalisa primero la he'i haguéicha la presión del padre ha upéi ohecha la ivecinokuéra ni ndosaludavéi chupe ha upéva ha'etáicha ku omboguevi léntova chupe la jeroviápe. Pero sin embargo, Upéi oanalisa porã mba'érepa iñimportánte pe ostudiáva hína roaprendéva, mba'épepa oipytyvõ chupe. Ha upéi ohecha kuaa umi ermáno ifiélva oho puérta en puérta ha oavri chupe pe vesíno, oavri chupe oikévo upépe, ha'e upépe imbarete ha che ajapo va'erã pe avei. Así que pe jerovia orekóva hína ikangy'imi kuri, pero sin embargo, con los hechos ohechauka de que realmente ogueroviaiterei la Ñandejára rembiapo ojapóramo, Jehová oipytyvõtaha chupe entéro mba'e. Upéva ñandéve avei ko tiémpope. Heta mba'e ikatu jahasa ñande rekovépe, péro sin embargo, ñande jajerovia va'erã Jehováre ha jajapo la ha'e oipotáva ha nañanderejamo'ãi ñaneaño. Upeichaite. Ajépa umi fariséo káusare umi kristianokuéra kyhyje va'ekue ndopredikaséi, nde'iséi ha'ekuéra kristianoha. Ha ñande ko'ã tiémpope péicha avei ikatu heta fariseokuéra oĩ avei. Katu ko'ã teĩ fariseo ha'e hína predicación por Zoom, katu ko'ã por teléfono, ajépa umi ha ikatu hína umi fariseokuéra hína ko'ã ñane tiémpope ha ñande kyhyje. Pues haguére che hermanokuéra, jahechaukákena ñande avei ñande py'a guasuha ha ha'eha pe cristiano añetetéva ko'ã tiempo pegua ha ñande py'aguasu ha ñamotenonde Ñandejára Reino avei ko'ã tiémpope ñamoĩvo en primer lugar Jehovápe ha umi mba'e ha'e oha'arõva ñandehegui, por ejemplo pe predikasión. Muy bien, gracias Gustavo, gracias de parte, gracias entero de comentario. Muy bien, ahora ya está entonces el hermano Humberto Infran Pope, de Estudio Bíblico de Congregación. Nderekói audio, Humberto. Gracias, Fabián. Aguyje rovéva, añetehápe péicha, ko este día ikatu ja'e de que ko ñande capítulo 15 enterovéape poñemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha japarticipa ha ñanohẽ pe hypy'ũva ko ñande libro-gui. Iporãiterei, porque kóa ko tiempo-pe hína jahecha oñekumpli ko'ã mba'e ymaitéma ojehaiva'ekue. Ha añetehápe oñemyesakã porã ñandéve ikatu hag̃uáicha ñambohovái ha ñamombarete pe ñande jerovia mba'éichapa Jehová he'i hína Babilóniape núnka ndojetopamo'ãvéi. Ha péicha añetehápe kostedía jahecháta. Ha oñemokyre'ỹ enterovévape ikatu hag̃uáicha peprepara pene komentariokuéra ha ñanohẽ pe hypy'ũva kóa ko artíkulogui ha la iporãveha, ñamombarete pe ñande jerovia pórke jaiko kóa ko tiémpope hína. Jajuréta upéicharõ ñane ermáno Marcos Végape omoñe'ẽ hag̃ua ñandéve párrafo 18 ha 19 ha enterovéa jaavri ñande lívro pe capítulo 15-pe. Jehová ningo nokambiái. Ha'e ndocha'éi pe rrelihión fálsare ha ndocha'éi avei Babilonia Guasúre oñepyrũ guive oexisti. Upévare ndajahecharamói ojojogua haguére pe Ñandejára ojapo lája umi mokõi prostitúta oĩva pe lívro de Ezequiélpe. Ha upéi oikótava pe prostitútare oñeñe'ẽha lívro de Apocalípsispe. Epensamína por ehémplo mba'éichapa ojekastiga va'ekue umi mokõi prostitúta oĩva Ezequiel profesíape. Upe kastígo ningo ndoúi va'ekue Jehovágui voi, síno unos kuánto nasióngui, umi hekovai haguéndi Ñandejára puévlo. Péicha avei pe rrelihión fálsape oñekondena hekovai haguére umi rréi yvy arigua ndive. Ha mávaguipa oúta pe kastígo? La Biblia he'i umi organisasión polítika ipoderósova ndocha'emo'ãi pe kuña rekovaíre, oipe'apaitéta chugui ikosakuéra ha ohejáta chupe opio. Ho'úta ho'o ha ohapýta chupe kompletoite tatápe. Mba'ére umi governánte ko mundopegua ojapóta ko mba'e oñeha'arõ'ỹva? Pórke Ñandejára omoĩta iñakãmekuéra peteĩ plán ojapo hag̃ua ha'e oipotáva. Porandu, jarekóva hína ko'ã mokõi párrafope he'i, Mba'épepa ojejogua umi prostitúta oĩva lívro de Ezequiélpe ha Apocalípsispe? Mba'épepa ojejogua hikuái? Jorge. Y se parecen en la forma que va la va a castigar, ¿no? En el caso de las prostitutas mencionadas en Ezequiel, Samaria fue castigada por Asiria y Jerusalén fue castigada por Babilonia. De la misma forma, Babilonia la Grande, la de Apocalipsis, será castigada por los amantes, las naciones con las que se prostituye en sentido espiritual. Peichaite Jorge, aguyje ndéve. Jesús. Justamente con suceso, porque la Biblia comenta, porque Ñandejára omoĩta iñakãkuéra peteĩ plan ojapo hag̃ua ha'e oipotáva. Así que Ñandejára odirigi gobernante cóntrape, porque realmente ellos con la ramera sacaron provecho. Pero ko'ág̃a ekansa, che amigo, porque es muy cargoso, siempre ojerure plata, ojerure esto, entonces kane'õ y aparte oipojyiterei. Peichaite, añetete Jesús. Y Rito. Upévare ko promesa ajépa Jehová omoĩ Apocalipsis 18, 21-pe, ajépa pe juicio oñehundietéta chupe ha noñeperdonamo'ãi pe religión falsa-pe ndorekomo'ãvéima oportunidad okambia hag̃ua. Ha upévare he'i Apocalipsis que directamente emañáta ha ndojetopamo'ãi ningún lugar ha chupekuéra. Péicha, añetete, aguyje Rito ndéve avei ne comentario-re, ha ko'ág̃a jaavansa jaha upéicharõ párrafo 20-pe. Péicha Jehová oiporúta umi nasión oĩva ko múndope ohusga hag̃ua pe rrelihión fálsape, ha umíva apytépe oĩ avei entéro umi rrelihión he'íva ijehe kristiáno. Ko huísio ohundietéta chupe, noñeperdonamo'ãi pe rrelihión fálsape ha ndorekomo'ãvéima oportunida okambia hag̃ua. Apocalipsis he'i Babilonia rehe, Núnka ndojetapomo'ãvéima chupe. Ñandejára anhelkuéra ovy'aitereíta oñehundi haguére chupe, ha he'íta hikuái, Pemomba'eguasúke Jehovápe. Ha pe tatatĩ osẽva Babilóniagui osegi ojupi opa ára. Ko huísio ojejapótava ha'éta opa ára g̃uarã. Araka'eve ndoexistimo'ãvéima ni peteĩ rrelihión fálsa omongy'áva pe adorasión verdadéra. Pe tatatĩ ojupítava ohóvo ojehusga ha oñehundi haguére pe rrelihión fálsape osegíta otimbo opa ára g̃uarã. Porandu párrafo 20 he'i, Mba'érepa ja'ekuaa oñehunditaha Babilonia Guasúpe? Mba'ére ja'ekuaa péa? Arnaldo. Gracias, Humberto. Sí, ha chegustaiterei ko párrafo he'i ajépa que Jehová oipurúta umi nación oĩva ko múndope ohuga hag̃ua pe rrelihión fálsape. Ha umíva apytépe oĩ avei entéro umi rrelihión he'íva ijehe kristianoha. No, ha upéi he'ive pe párrafo noñeperdonamo'ãi pe rrelihión fálsape. Ko huísio ojejapótava ha'etéta ha'éta opa ára g̃uarã araka'eve ndoexistimo'ãvéima ni peteĩ rrelihión fálsa omongy'áva pe adorasión verdadéra. Añete Arnaldo, aguyje ndéve, Beatriz o Ramón. Apocalipsis capítulo 19, versículo 13, en esa parte final dice, el humo de ellas seguirá subiendo para siempre jamás, dando a entender que realmente la destrucción de ellas será para siempre, no va a volver a existir. Aguyje Ramón, peichaite. Eh? Ha mba'épa jahechakuaáma ko'ág̃a hína? Mba'épa jahechakuaáma? Jahechápa hína ko'ã ko'ã mba'e oikórõ, ojehechakuaárõ? Fabián. Ajehechakuaáma mba'éichapa ajépa la gente ya ndoapoyavéima oho ko Babilonia la Grande-pe ajépa, nopenaguasuvéima hese ha incluso gobierno-kuéra avei oñemoĩmoĩma ikóntrape ohóvo hína. Así que la situación ojepreparávama ohóvo hína ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ upe momento Jehová he'ívo ikatu hag̃uáicha oñehundiete chupekuéra. Péicha añetete. Ha Marco ikatúrõ jahechami pe ta'anga ikatúva ñakomenta kóa ko pártepe. Fernando, upe aja. Bueno, se ve claramente aquí como esta bestia salvaje está muy feroz queriendo atacar a esta gran prostituta, a esta gran ramera, donde realmente la va a exterminar. Qué interesante, ¿no? Porque el párrafo he'i que Jehová no le va a dar ya ninguna oportunidad, ¿no? Es la vindicación de la soberanía de Jehová. Y Revelación habla claramente cómo los ángeles también van a alabar a Jehová, van a expresar su júbilo, ¿no? Porque se alegrarán de que haya desaparecido para siempre, por eso ellos van a decir, alaben a Jah. Péicha añetete, Fernando, aguyje, Anita Maldonado. Ha avei ñanembovy'a jahechávo que ni peteĩ religión gua'u nomongy'avéima la Jehová réra, más bien Jehová oreko péva pe propósito, ñamomba'eguasu chupe añoiténte. Péicha añetete, ha péa pe ta'anga iñimpactante añetehápe. Eh? Heta oĩ oimo'ã cuento reínte péa, mba'egua ojemombe'u reínteva. Pero pe ta'anga mba'e ojapo ñandéve comentario hína pe párrafo 19 ha 20-pe, jahechakúvo kóa ko ta'anga. A ver, peteĩ name'ẽi akuépe. Ana Ifram. Jahecha ko ta'angápe que umi bestia, umi animal pochy ñarõ oataka hína pe kuñáme. Ha upéva ohechauka ñande kua ko tiémpope mba'éichapa umi paiskuéra, umi naciones oñemoĩma avei pe religión japúre porque noaceptavéima chuguikuéra heta mba'e. Inclusive en algunos países avei oreko grandes juicios hikuái por toda su corrupción orekóva, entonces jahecha mba'éichapa umi paiskuéra ja ndoapoyavéima pe Babilonia la Grande-pe, ha'éva completo umi religión japu. Aguyje, Ana, peichaite. Mario. Claro, en el párrafo nos decía que las naciones iban a destruir a la religión falsa, al imperio mundial de la religión falsa. Y acá vemos una gran fiera, entonces, ¿cómo llegamos a este punto, no? Entonces, mediante el estudio que las publicaciones que nos da Jehová a través del esclavo, nos hace ver que esta bestia salvaje representa la Organización de las Naciones Unidas y sus 10 cuernos representan a los gobiernos de la tierra. Así como en un principio las prostitutas de la profecía de Ezequiel fueron castigadas o fueron por los propios países donde ellos, los siervos de Jehová, no se portaban bien, bueno, Jehová va a poner en el corazón de las personas de estos poderosos gobiernos que destruya al imperio mundial de la religión falsa. Péicha, añetete, Mario, aguyje ndéve, jaseguimína párrafo 21-re. Aguyje, Marco, por la ilustración. Umi gobierno ko mundo pegua oñemoĩ vove Babilonia Guasu kóntrape, ha'ekuéra okumplíta hína Ñandejára huísio. Ko'ã mba'e iñimportanteterei oñekumpli hag̃ua Jehová voluntad. Upéva ohechaukáta oñepyrũmaha pe jahasa asy guasu. Upe vove oikóta hetaiterei mba'e vai araka'eve oiko'ỹ haguáicha. Pe jahasa asy guasu opáta Armagedónpe. Upéva hína Jehová gérra ko múndo aña. Umi capítulo oúvape ojehechaukáta ñandéve lívro de Ezequiel rupive mba'épa oikóta pe jahasa asy guasúpe upe aja. Mba'épa ikatu ñaaprende ha jaiporu ñande rekovépe Ezequiel capítulo 16 ha 23 he'ívagui? Pépe he'i ñande pe porandu párrafo 21, mba'épa oñepyrũta oñehundi vove umi religión falsa-pe ha mba'épepa opáta upe tiempo? Carlos. Upéi jahecha que Babilonia la Grande opu'ã vove umi religión falsa-re oimo'ãta ojapo. Ha hikuái peteĩ hikuái oipotáva. Pero ha no solamente eso, sino que también ocumplíta hína la Mateo 24, 21, y la tribulación nunca no existía ko mundo-pe, mavave ndohechái akue ha oikoha hína upéva. Ha péva pe jehasa asy guasu opáta peteĩ momento culminante peteĩ guerra Ñandejára orahátava adelante, hérava Armagedón, peteĩ sistema completo mundial opu'ãta pe Jehová cóntrape ha Jehová ohundíta chupe pe guerra ha'e he'i akuépe. Aguyje Carlos upeichaite. Sandra. Bien. No, gracias. Gracias, ya pasó lo que quería comentar. Listo, Sandra, listo. Ndaipóri problema. Bien, Emilio. Ñakomenta haguéicha que ko juicio Jehová odecretaba después, Babilonia guasu ndojeskapamo'ãi chugui, porque ya Jehová he'íma que oñehundiva'erã ha oiporúta umi gobierno-kuérape ikatu hag̃uáicha ocumpli la ivoluntad. Ha upéva ñande g̃uarã ñanemombarete ñande jerovia porque jaikuaa que iñimportanteterei hína ko'ã cosa Jehová oprometéva ko futuro-pe oikótava hína porque Babilonia hetaiterei tiempo-rema ombohasa asy Jehová pueblo. Amén. Cosa mía oñecumplímante va'erã la Jehová he'i chupe. Péicha añetete, aguyje pépe jahecha peteĩ ta'anga hína ikatúva ñakomenta. Eh? Heta ymave rojaha akue umi religión gua'úpe ñantende porã la oikóva hína. Mba'e comentario ojapo. Ha ikatu avei jaipuru pe libro Ezequiel-pe capítulo 16 ha 23 jalee rie he'íva ha ja'aplika upéva. Mario. Perdón, me había quedado levantado la mano. Sí, pero como veíamos, va a ser la destrucción que, como dijo Jehová, los gobiernos van a atacar a las religiones falsas y bueno, nos muestra claramente en el estado que van a quedar estos grandes centros religiosos que en su época o hoy en día están brillando por lo material, lo lucrativas que son. Bueno, vamos a ver cómo van a quedar cuando Jehová ponga en el corazón de estas personas de destruirlas, como la vemos totalmente destruida y esos pájaros, digamos, carroñeros adentro de estos salones. Aguyje Mario, upeichaite. Ha oĩ peteĩ realidad. Ko'ã ko'ã mba'e oñekumplíta che hermano-kuéra. Eh? Oguerovia que ndogueroviái la gente oñekumplíta. Péa la seguridad jaguerekóva. Eh? O sea, péa ñandéve ñanemombáy hína ha ñanemombarete avei. Pehechakuaápa? Eh? Jaleépa ra'e ko'ã libro de Ezequiel capítulo 16 ha 23? Eh? Ha ikatúpa jaexplika avei ko'ã ko'ã profecía? Jesús. Sí, upe. se apoyaban, que eran sus, sus amantes, como se dice, lo destruyeron después ellos mismos. Y ko'ág̃a, las religiones se apoyaron en los gobiernos, en que le daban todo lo que querían, acomodaban las leyes para que ellos hicieran la cosa que les gustaba. Esos mismos gobiernos ahora vienen en contra, como vinieron los asirios, y oñehundipaite ko religión. Peichaite añetete Jesús. Aguyje la ne comentario-re. Eh? Ha péicha oñekumplíta katuete. Jahechamína párrafo 22 ha 23. Satanás ovy'aiterei ikatúramo ñanemombyry Jehovágui ha ndajaadoravéi chupe ha'e oipotaháicha. Chupe ogustaitereíta ñande jahejáramo pe adoración verdadera ha jaiko umi prostituta oĩvaicha lívro de Ezequiélpe. Upévare ñanemandu'a va'erã Jehová opermitiriha ojeadora ótro dióspe, síno chupe añoite. Ñande ñañeha'ãmbaite ñaime hag̃ua mombyry pe rrelihión fálsagui, ani hag̃ua japoko mba'eve iky'ávare Ñandejára renondépe. Upévare ñande ñañentremetéi polítikape ni umi provléma orekóvape ko múndo ojedividívapa. Ñandéve g̃uarã umi ifanátikova ipaís rehe oĩ peteĩ rrelihión fálsape Satanás voi omoñepyrũ va'ekuépe. Ha upévare ñande ndajaikeiete voi umívape. Opa mba'e ári, siémpre ñanemandu'a va'erã tuichaitereiha pe priviléhio jarekóva ikatu jaguére jaadora Jehovápe pe itiémpo espirituál ipo'ietévape. Ñande ñamomba'eterei va'erã upéva ha jajerresolve va'erã ni mba'evéicharõ nañanentremetemo'ãiha pe rrelihión fálsare ni prostitusión rehe. He'i aguyje Marcos nde lectura-re, iporã, ha he'i ñandéve péicha porandu párrafo 22 ha 23. Mba'éichapa ñanepytyvõ jaestudiávo umi ehémplo oñe'ẽva umi prostitútare oĩva Ezequiel ha Apocalípsis-pe? Máximo. Claro, debemos recordar que Jehová no tolera que seamos infieles y nos pongamos a adorar a otros dioses. Aguyje Máximo, iporã. Irene. Sí, entendemos de que Jehová queremos adoración exclusiva, por lo tanto no queremos mezclar nada que tenga que ver con la religión, con lo que la religión falsa promueva, ni con sus celebraciones, ni con su permisividad con respecto al pecado, y también nos cuidamos de mantenernos neutrales en todo lo que tenga que ver con la política, con la revuelta de este mundo, que tan dividido como lo vemos como nunca, y además evitamos el nacionalismo porque otro tipo de religión falsa que el diablo promueve. Péicha, añetete, aguyje Irene, Mirta. Y Satanás con su astucia en este momento está influyendo muchísimo en todas las personas, especialmente quiere hacernos caer a nosotros. Por eso debemos tener mucho cuidado de lo que, en dónde comentamos, qué hacemos y qué permitimos en nuestra vida, porque upévare ñanemandu'a va'erã Jehová no permitiriha ojejapo ojeadora otro diospe. Y si nosotros leemos Número, Fineás sintió un fuego cuando veía que realmente la adoración verdadera de Jehová se estaba manchando con la prostitución de aquellos que no adoraban a Jehová. Por eso uno tiene que tener el mismo fuego de ser neutral, de no permitir que las cosas de este mundo influyan en nuestra vida. Aguyje Mirta, upeichaite, Gladys Gómez. Si upévare he'i ñandéve pe párrafo avei ñande ñañeha'ãmbaite ñaime hag̃ua mombyry pe religión falsa-gui, he'i ani hag̃ua japoko mba'eve iky'ávare Ñandejára renondépe. Ha Isaías 52, 11-pe ohechauka ñandéve he'i pesẽke pe lugárgui, pesẽke upégui pejei chugui ha ani pepoko mba'eve iky'ávare. He'i ñandéve avei, pejeíke ijapyteguikuéra peẽ pesegi va'erã penepotĩ. Así es omyesakã porã ñandéve ko'ã ko parte mba'éichapa ñande jaiko va'erã ko'ã ko'ã tiémpope ko múndope. Péicha, añetete, aguyje Gladys, a Pepe Ismael o Silvia. Sí, Ismael o Silvia. Che Humberto, ochakapa ñande comentamos haguéicha, heseitépa Jehová ja ha ndohayhúi upe upe adoración iky'áva ajépa. Ko'ag̃aite oĩ ha'e heta veces umi omopotĩ oipóli ikatu hag̃uáicha ojadora oipotaháicha ajépa. Upéva ñañatende porã, comentamos haguéicha, ha la ikatu hag̃uáicha punto más importante, ya lea hína Ezequiel 16 ha 23, ikatu hag̃uáicha jahecha mba'éichapa Jehová ndohayhúiha umi mba'eky'a ru umi oichakapa ñande, umi mba'eky'a ndoutaiha chupe ha eko'ẽrõitéma hína omopotĩtaha héra porãite. Ko privilegio ñande jarekóva ko'ã tiempo-pe ñañeha'ãrã ñakumpli porã entero mba'e jadorapa hag̃ua chupe oipotahachaite. Aguyje Ismael, cierto, añetete upéva. Fernando. Sí, ko párrafo he'i que a Satanás el diablo chupe ogustaitereíta ñande jajejáramo pe adoración verdadera. Ajépa. Y me gustó comparándolo con el castellano, dice que le gustaría tener la oportunidad. Y la oportunidad de adorarlo no la pone él, la ponemos nosotros. O sea que si le estamos dando este lugar, le estamos dando la oportunidad, él automáticamente va a ganarnos nuestro corazón, nuestra mente, y vamos a terminar adorándolo a él, cosa que es lo que Jehová no quiere que hagamos. Por eso nos advierte claramente, ¿no? Que tenemos que tenerlo muy presente, constantemente, día a día, que la adoración de Jehová es lo mejor que hemos podido conocer. Cierto, añetete. Mba'épa ja'ekuaa la políticare? Eh? Ikatu ko'ã ñande nunca ndojehasái ñane akãipi la jaapoya algún partido o jahechakuaa ñande rógape ndopytáipa alguna cosa ni religión falsa-gui. Ñañangareko porãvarã. Irrito. Sí, upeichaite ñande upévare iñimportante ko'ã mba'e directamente oĩramo algo ko'ã mba'e directamente ñamompova'erã ñande rógape porque ikatu Satanás oiporu. Ha ñande jaikuaa he'iháicha ko'ápe Ezequiel ha ajépa mba'éicha ko'ã político avei ñande jahecha ñande resa rupi mba'éichapa opromete oikuave'ẽ tanta gente-pe ombotavy ha oiporu Satanás chupekuéra. Upévare iñimportante ñañemomombyry avei ani hag̃ua ñande ja'a Satanás ñuhãme. Péicha añetete, eh? La icampañakuérape enterovéva oĩ preocupada la gente-re. Ha'ekuéra oikese porque oarreglase la gente-pe la hekove. Ha a veces ikatu, Ayelen o Fabián. Claro, para iñimportante ajépa ñañangareko porã pono que ñañemete en la política ñane conversación rupive ajépa, porque pe la ifacilve, la trampa ifacilve oĩva ikatu ajépa ñaopina, ja'e ñañemongeta umi asunto-re. O a veces ikatu ofavorece, ñande favorece de alguna forma, ha upévare ko'ytevéntema iñimportante jareko mucho cuidado pono que ñañeinvolucra de alguna ko'ã manera. Aguyje Fabián, ha iporãiterei, iporãiterei enterovéva la pene comentario, che hermano-kuéra, ha péicha hína ñamohu'ã ko capítulo 15. Eh? Ko'ág̃a oĩ mbohapy ko, porandu jarrepasa hag̃ua ko ñande libro, eh? Ko capítulo 15, eh? Enterovéva peñemokyre'ỹ hína jahechávo mba'épa ñanohẽ kóa ko capítulo-gui ra'e. Upévare he'i ñandéve pe recuadro, mba'épa reaprende pe adoración verdadera-gui? Eh? Ha tenonderã, pe porandu peteĩva he'i, mba'érepa opyta porã oñembojoja pe religión falsa peteĩ prostituta rehe? Ha'ete ku imbaretéva ko ko acusación, ajépa? Péro mba'ére oñembojoja peteĩ prostituta pe religión falsa? Echami, mávapa okomenta péva ñande de repaso hína péicha. Jahecha Mirta. Ciertoite porque una prostituta vende su cuerpo por dinero y la religión falsa no le importa inmiscuirse en la política, en los negocios, con tal de obtener su beneficio. Y es exactamente lo que es una prostituta. Así que, además, la inmundicia que ella la genera todo alrededor, la sangre de los justos que tiene en su copa, cómo ella se adorna con cosas valiosas. Entonces, la comparación es exacta. Péicha, aguyje Mirta, eh? Cuántas veces jahecha, eh? Ha'ekuéra he'i javota Natale, eh? Porque péa la iporãva, eh? Péa ofavorece la iglesia-pe. Péicha ha'ekuéra, eh? Upévare añetete. Aguyje Mirta, mokõiha porandu, mba'éichapa Ezequiel 16 ha 23 oñe'ẽhápe umi prostituta rehe ohechaka mba'éichapa Jehová ohecha pe adoración falsa? Mba'éichapa? Familia Ifran Anita. Ahí, dale. Ahí está. Bueno, ápe jahecha ko esta, ko este día, mba'éichapa Jehová ohechaukaháicha la historia jepa ha avei Santiago 1.17 ha'e nokambiái. Jahechákuri que ko sentencia será una sentencia definitiva, a diferencia de la, del relato anterior, donde va a quedar demostrado que todo, todo, que todos los hechos realizados a través de la historia serán algo que nunca más se van a repetir y veremos el cumplimiento donde Jehová pondrá en el corazón de las naciones un pensamiento de odio y, van a, y, y este destruirá a, a, Babilonia la Grande de una vez para siempre. Péicha añetete Anita, aguyje, eh? Upéva hesakã porã upéicharõ. Porandu mbohapyha he'i, Mba'épa oikóta pe religión falsa-re ha mba'épa jajapova'erã ko'ág̃a? Ha ikatu jajapo historia-pe are. Eh? María Inés. Gracias, Humbert. Umi religión falsa oñehundietéta. Upévare ñanemandu'a va'erã Jehová nopermitíri ojeadora ótro dióspe, síno chupe añoite. Ha Isaías 52, 11 he'i ke ani hag̃ua japoko mba'eve iky'ávare Ñandejára renondépe. Péicha añetete, Justina. Ha he'i avei mba'épa jajapova'erã ko'ág̃a. Ko'ág̃a jareko pe priviléhio ikatu hag̃uáicha jaadora Jehovápe añoite, upévare ha'e ñandeporavo va'ekue he'iháicha Juan 15, 19-pe, pórke che poiporavo va'ekue ko múndogui. Entónse ha'e upéva rehe omerese chupe añoite jaadora ha upevarã ñamombarete ñande jerovia Jehováre ikatu hag̃uáicha jaadora chupe añoite. Aguyje Justina, hesakã porã upéicharõ, mba'e oikóta pe religión falsa-re, mba'e oiko ymavérõ. Bien en claro upéva. Anita Maldonado. Jahecháma haguéicha, Ezequiel oexplika porã la ojapóva guive oĩ vaiha Jehová renondépe. Ha upévare ha'e he'iháicha Revelación 18-pe, 5-pe he'i, Se amontonado la ipekadokuéra og̃uahẽma yvága peve. Ha upévare oñehundi mante arã opaite va'erã ikatu hag̃uáicha ojeadora Jehovápe ha'e oipotaháicha. Ha ñande katu ñasẽ va'erã péi aníke ñañentremete hesekuéra, osino ikatúta ñakomparti la ipekadokuéra. Upéicha, excelente Anita. Enterovéape excelente la pene comentario, péicha ñag̃uahẽ hu'ãpe ha ñamboty ko capítulo 15 ko este día ha hesakã porã upéicharõ. Bien merecido la religión falsa va a ser destruida. Y los que son parte de ella, de alguna forma, ojedestruíta avei. O sea, es el tiempo más claro y contundente de la historia de que tenemos que analizar y ayudar a otras personas a salirse. Porque todo lo que no sea parte del pueblo de Jehová va a ser destruido. Guste, no nos guste, le guste a ellos, no nos guste. Siempre oñekumpli péicha. Excelente. Aguyje enterovéva pende apoyo iporãiterei ñande estudio péicha opa ko este día. Muy bien, gracias Humberto. Acá por ahí te llevo de coparte con estudios bíblicos. Ah, gracias ahí, queridos hermanos, de participaciones, a la buena preparación. Excelente comentario. Muy bien, así que ko árape ya disfruta entonces con alimento espiritual. Primero jahechákuri oikuaa porã raẽ la oikóva oataka mboyve. Jahechuka ñande punto muy importante a veces mba'érepa entonces jaikuaa porã raẽ va'erã umi mba'e oikova'ekue antes ja'e o térã jaataka a alguien-pe. Ajépa entonces jahechuka ñandéve ahí mba'érepa Ñandejára ohejava'ekue escrito la Biblia-pe Josué tiempo-pe. Ha upéi avei jahechákuri pe óro ku'ípe ha ajépa mba'érepa iñimportánte oñekumpli ko porandu ojejapóva pe Josué 21, 43 ha 44-pe, pórke naiñe'ẽrendúi rupi Jehovápe, Jehová he'i oĩ javekue ojeepulsátaha umi israelita naiñe'ẽrendúivape. Ajépa upévare avei ko estúdio jahechákuri avei pe jaiko kristiáno teéicha, upe ohecha jahecha pe video kuri ha ajépa ojechuka va'ekue ñandéve pe asamblea regional-pe, mba'érepa ohechauka porãiterei ha oaclarece ñandéve mba'érepa ndajajehe'ái va'erã ojajapo pe Jesús ojapo haguéicha, iñumilde, iñe'ẽrendu Jehovápe ha ndojehe'ái umi fariseo-kuérare. Ñane tiémpope umi fariseo-kuéra ha'e hína ko hénte aña o ko múndo aña oĩva ko múndope ojapo umi mba'e vai ha ndajajehe'ái hesekuéra avei. Ajépa? Ha ko estudio bíblico-pe jahecha ajépa mba'épa Ñandejára ojapóta ko'ẽrõite. Ha ñande jahecháma mba'éichapa oñekumplipaite oúvo hína umi señál oheja va'ekue Ezequiel ha mba'éichapa ñande ñaha'arõntema oñekumpli, ndajarekói ninguna dúda ajépa ko'ã mba'ére. Upévare, che hermanokuéra, la semana oúvape g̃uarã jareko he'i primer punto umi último consejo ome'ẽ va'ekue Josué. Mba'épa ra'e ko'ã consejo? Bueno, iporã ñainvestiga jaikuaa hag̃ua ha mba'érepa iñimportánte ñandéve g̃uarã aĩ umi consejo ymaguare ñane tiempo actual-pe g̃uarã. Ha avei jahecháta hína pe jaiko cristiano teéicha, peteĩ punto muy importante jaguereko va'erã muy en cuenta cada uno, ñamboyke umi júnta vai ñande trabajohápe. O sea, jarekóva ñande trabajohápe térã alguno amigo ñande jaikuaáke ajunta vaiha, mba'érepa ñamboyke va'erã directamente porque jaikuaáke jareko ko'ãichagua amigo ndajapamo'ãi en buen camino avei, ajépa. Así que muy bien, queridos hermanos, muchas gracias mante enterovévape iporãiterei ñane reunión, agradeceterei peẽme pende preparación ha ñamohu'ã hag̃ua entonces japurahéita ñande purahéi ryru número 121. Péa ipyenda hína Romanos capítulo 7, versículo 14 al 25, ñañeha'ãkena jajejokokuaa. Ha upéi ñane hermano José, Jesús Ordóñez omohu'ãta ñandéve ñembo'épe. Ñañeha'ãkena. Ñembo'e Ñandejára Jehová. Bendito Dios y Padre en el cielo, estamos muy agradecidos realmente. Queremos tener corazón, a veces nos falta, para darte las gracias de tantas cosas hermosas y maravillosas que has hecho por tu pueblo en tiempos ymaguare como ko'ág̃a, porque realmente has puesto una madre, una madre cariñosa, de gran aprecio y que realmente siempre está interesada en darnos los consejos que tú le das por tu espíritu, que está guiada justamente por aquel que es su esposo, el cabeza o acaba Jesucristo, para dirigir a tu pueblo en unidad en medio de condiciones de desorden, de desparramo, de contrariedades y de mentiras. Cómo tu pueblo hace la diferencia grande por el comportamiento, por la conducta y por la esperanza verdadera, no en las ilusiones que dan la política o la religión falsa. Inmediatamente quieren hacer cosas por el momento, cuando realmente es toda una falsedad. Agradecemos mucho, Jehová, también por los hermanos valientes y que realmente hacen grandes esfuerzos por ayudar, así como aquí en nuestra congregación tenemos esta clase de hermanos que realmente se esfuerzan y dan mucho por la espiritualidad de su rebaño y de cuidar a su rebaño y de atender a su rebaño. Así que son muchas las cosas, Jehová, para agradecer y darte las gracias, porque realmente te mereces todo, el Dios de la luz, el Dios de la esperanza, el Dios del consuelo, que solamente por medio de ti podemos tener estas cosas y mediante el rescate pagado por nuestro Señor y Rey Cristo Jesús en los cielos. En el nombre de quien damos las gracias y decimos amén. Amén. No, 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 no. Linda oración, Jesús, muy buena. Gracias, hermano. Me ganó, me ganaste, Fernando, le iba a decir lo mismo. Y por ahí te leí tu oración, Sí. Jesús, muy, muy, Muy buena. muy linda. Gracias. Vaya pa Emilio. Buenas noches, amigo. Qué bueno. En, Jesús y Emilio y Ángela, un beso grande. Gracias. Cuídense. Cuídense. Sí. Hola, Hola, Franco. Ceci. Ceci, Kelly. Hola, Kelita. Hola, Hola, Kelly. Ceci, Kelly. Ah, Hola, apareció. Hola, Kelly. Ah, familia cuidada. Hola, Ana. Carlos. Hola, Jacinto. Hola, Hola, Osvaldo. Sara, ¿qué Osvaldo, tal? linda lectura también. Hola, hola a todos. Saludos. Jacinto. Jacinto. Familia, familia Ríos, Vaya pa familia Ríos.